52? 50? Not a match? Oh no, dahil ba sa aging hair ko? Use Hana with Collagen Plus that keeps hair young looking. 21! Young looking ang hair with Hana shampoo and conditioner with Collagen Plus. Wow, naka-Ariel! Yamanin! Di Mars, afford to! True! Sa Ariel Twin Jumbo Pack, one love, may dalawang sachet. Twin Pack, may dalawang sachet. Ariel! Doble na ba? Doble linis. Beat the Sabbath with smooth and manageable hair. From Palmolive, infused with 100% natural aloe vera extract. Palmolive. May bago! New, more delicious Milo. Mas pinasarap! Mas pinamilo. Milkier! Masarap para marawin. Simot sarap! Taste the new, more delicious Milo. Sa inyo na ba ang next? What makes Karangalan mo ay karangalan ng buong Pilipinas. Carlos Yulo, gold medalist sa Olympic Games Paris 2024. Pagpupugay sa iyong tagumpay. Mabuhay ang atletang Pinoy. Isang taong laban, isang taong laban sa karangalan. The magic of radio. Here we go! This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Today's best music. Magic 95.5. Chill out with a perfect blend of chocolate and coffee. Try Dunkin's new espresso, iced mocha latte for only 115 pesos. 135 pesos for large and 170 pesos for extra large. Only in Dunkin', pasalubong ng bayan. Life is better with a cold summer drink in hand. It's Dunkin' Coffee Time Combos. Turn your thirst into cravings. Try Combo 1 with iced coffee plus iced Spanish latte for only 215 pesos. Combo 2 with iced Americano plus iced strawberry cheesecake latte for only 225 pesos. Make way to Combo 3 with iced Americano plus iced Boston cream latte for only 225 pesos. And Combo 4 with iced macchiato plus iced mocha latte for only 240 pesos. Beat the heat with a cold drink to sip. Dunkin' Coffee Time Combos. Grab yours now. Brought to you by Dunkin' Pasalubong ng Bayan. This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Barangay deve activar ila Animal Catchers Team. Comelec ya principia demonstra uso del automated counting machine na Sulu. Tiene Bilta manda extende el término del mga oficiales del barangay. Search and destroy contra dengue debe mejorar. Menos el national ID talyega na ciudad. Este porción talyeva con ustedes el Budget-Wise. I love Budget-Wise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas querido vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna y esto el Dateline Zamboanga. Caso de rabies ta subi este tiempo por eso el oficina tamanda na mga barrio man activate el di mga barangay animal catchers. Buena na barangay animal catchers debe man activate también el barangay rabies control adjudication council para puede según menor el caso de mordedura del perro este tiempo siguiendo na tasubi caso de rabies na ciudad. Tankuan kami kita encourage ko ng barangay no under nato na si na Veterinary Services Code of Zamboanga City donde nuevo lang niya pasa no LD aton City Ordinance 673. Each and every barangay ni sita man create sila or man activate nila barangay animal catchers. Aside ko ng barangay animal catchers, tankuan kami el barangay rabies control education council donde pikura kita menora el mga biting incidents no donde este el mga special el mga pero taliba enfermedad como rabies. El Commission on Election ya principia demonstra uso del automated counting machine na probinsya de Sulu. Takiel report. Personalmente, ya bisita el Commission on Election Chairman George Garcia na Sulu del pasado día del martes para engaña con el mga lokalidad también mga grupo participa na venedero midterm election que el hace na Mayo siguiente año. Na subisitada alina Sumadya Hall na Capitol Site del Patikul. Ele man junto a los oficiales de la provincia ng mga militar, también vivientes donde ele demuestra con el uso del nuevo máquina, el se llama Automated Counting Machine o ACM. Este según para asegurar que takure buenamente el máquina y perde duda del mga lokalidad. Junto con Brigadier General Leonardo Peña, Commander del Joint Task Force Orion E-11 Infantry Division, ele asegura que puede demostrar con el uso de máquina mientras ya asegura también el militar que él prepara sila para del venidero eleksyon. Highlight na aktibidad, el special registration para kunal mga miyembros del Moro National Liberation Front o MNLF alina Indanan Sulu para pwede vota na siguiente eleksyon. Yaman file cuantos mga kongresista incluido el House Speaker Martin Romualdez un bill para extender término del mga barangay oficiales y SK para na 6 año. Tabla na bill que puede correr dos término el un oficial del barangay con 6 año cada término. Na bill tabla que la elección el conduce último lunes del mes de octubre 2029 y cada 6 años después. Este bill pendiente ahora en la Cámara Baja y si por ejemplo que la ley el hindi este puede que hindi puede beneficiar el presente mga elihido oficiales del barangay. Debe también, según hace mejora el con el campaña del Search and Destroy na mga barangay ese tiempo conta con el dengue. Ese después que puede observar ta subía otra vez el mga caso de dengue en la ciudad como na centro del pueblo. Del más temprano, mga fumigation campaña conducía el personal de la oficina de salud pero debe según limpieza. El conducí na mga barangay na mga estangkaw lugar donde puede servir como breeding grounds del magalamo. Mientras tanto, menos asigun el National ID que talega na ciudad. Takil detalles na report ni Marites Espartero. Bien menos pa según el mga National ID talaga na ciudad desde Postal Office este mga tiempo. Desde entra el año 2024, bien menos. Tiene ves 3 pedazo lang para 4 pedazo según el talega. Y ese na 3, hindi pa incluido el ciudad, según con el nuevo instalado Postmaster Al Posadas. Si Posadas siya habla tiene man según llegada más de 500,000 mga National ID para na Zamboanga del Sur. Y posible, incluido ya aquí el de ciudad. Ano kailangan man poco lang kami ta-receive este mga dia. Ta-receive kami mas mucho 3, 4 pedaso lang. For Zamboanga City? Hindi pagkat ele for Zamboanga City. There are some that are intended for Jolo, some are intended for Sibugay, and there are some also intended for Pagadian. Kaya din sir, ma'am, na pa sila man print para na di aton. But we are expecting this coming na more or less. For Zamboanga, I don't know if it includes Zamboanga City, but for Zamboanga del Sur, there are more than 500,000 coming for Zamboanga del Sur. I think it includes Zamboanga City because Zamboanga City is under Zamboanga del Sur. For the meantime, meron pa kami kung sa Tawi City. Además, si Posada siya habla aquellos asigun maganuay paliga maga national ID hasta este tiempo, puede asigun liba LDE la transaction number para poder chequear na system. Pero siya perde asegun, siguiendo ya dura ya de esperar puede andar na Philippine Statistic Authority o PSA iman request kopya del transaction number kay amo sa asigun ta usa para pwede mira el update del national ID na postal office. Siya perde LTE na transaction number, so naturally pwede kami aki mira ng computer. Kaya amo kita necesita transaction number. Hindi pwede nombre lang. Hindi pwede ma'am nombre lang. So, necesita, anda sila na PSA para pwede man provide kanila el PSA el transaction number nila. Para pwede sila andaki ka namo na traves para pwede kita mira na computer. Siya asaya ba o nuway pa. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Ciudad debía considerar nuevo tecnología na waste disposal. Mucho mga truck de basura del OCNR y Barangay El Malo. Bastante pa el espacio del sanitary landfill para hacer otro cell. Menos raw el quien ta envía carta na postal office. Este y otras noticias, Elvira después de cuantos aviso.